Si dans ce haut degré de gloire et de puissance, il vous souvient des lieux où vous prîtes naissance, madame, il vous souvient que mon cœur en ce lieu reçut le premier trait qui partit de vos yeux. J'aimais. J'obtins l'aveu d'Agrippa, votre frère. Il vous parla pour moi. Peut-être sans colère alliez-vous de mon cœur recevoir le tribut. Titus, pour mon malheur, vint, vous vit et vous plaît. Il parut devant vous dans tout l'éclat d'un homme qui porte entre ses mains la vengeance de Rome. La Judée en pâlit. Le triste Antiochus se compta le premier au nombre des vaincus. Bientôt, de mon malheur interprète sévère, votre bouche à la mienne ordonna de se taire. Je disputais longtemps, je fis parler mes yeux, mes pleurs et mes soupirs vous suivaient en tout lieu. Enfin, votre rigueur emporta la balance. Vous sûtes m'imposer l'exil ou le silence. Il fallut le promettre et même le jurer. Mais puisqu'en ce moment j'ose me déclarer, lorsque vous m'arrachiez cette injuste promesse, mon cœur faisait serment de vous aimer sans cesse. Ah! Que me dites-vous? Je me suis tué 5 ans, madame, et vais encore me taire plus de temps. De mon heureux rival, j'accompagnais les armes. J'espérais de verser mon sang après mes larmes, ou qu'au moins, jusqu'à vous, porté par 1000 exploits, mon nom pourrait parler au défaut de ma voix. Le ciel sembla promettre une fin à ma peine. Vous pleurâtes ma mort, hélas, trop peu certaine. Inutile péril, quelle était mon erreur? La valeur de Titus surpassait ma fureur. Il faut qu'à sa vertu mon estime réponde. Qu'attends-tu, madame, à l'empire du monde, chérie de l'univers? Enfin, aimé de vous, il semblait à lui seul appeler tous les coups, tandis que, sans espoir, haï, lassé de vivre, son malheureux rival ne semblait que le suivre. Je vois que votre cœur m'applaudit en secret. Je vois que l'on m'écoute avec moins de regret et que trop attentive à ce récit funeste en faveur de Titus, vous pardonnez le reste. Enfin, après un siège aussi cruel que long, il dompta les mutins, reste pas les sanglants des flammes de la faim, des fureurs intestines et laissa leurs remparts cachés sous leurs ruines. Rome vous vit, madame, arriver avec lui. Dans l'Orient désert, quel devint mon ennui. Je demeurai longtemps errant dans Césarée, lieu charmant où mon cœur vous avait adoré. Je vous redemandais à vos tristes états, je cherchais en pleurant les traces de vos pas. Mais enfin, succombant à ma mélancolie, mon désespoir tourna mes pas vers l'Italie. Le ciel y réservait le dernier de ses coups. Titus, en m'embrassant, me mena devant vous. Un voile d'amitié vous trompa l'un et l'autre. Et mon amour devint le confident du vôtre. Mais toujours quelque espoir flattait mes déplaisirs. Rome, Vespasien traversait vos soupirs. Après tant de combats, Titus cédait peut-être. Vespasien est mort, et Titus est le maître. Que ne fuyais-je alors? J'ai voulu quelques jours de son nouvel empire examiner le cours. Mon sort est accompli. Votre gloire s'apprête. Assez d'autres sans moi, témoins de cette fête, à vos heureux transports viendront joindre les leurs. Pour moi qui ne pourrais y mêler que des pleurs, et l'inutile amour trop constante victime, heureux dans mes malheurs, en avoir pu, sans crime, conter toute l'histoire aux yeux qui les ont faits, je pars plus amoureux que je ne fus jamais. Seigneur, je n'ai pas cru que dans une journée qui doit avec César unir ma destinée, il fut quelque mortel qui pût impunément se venir à mes yeux déclarer mon amant. Mais de mon amitié mon silence est un gage. J'oublie en sa faveur un discours qui m'outrage. Je n'en ai point troublé le cours injurieux, je fais plus. À regret, je reçois vos adieux. Le ciel sait qu'au milieu des honneurs qu'il m'envoie, je n'attendais que vous pour témoin de ma joie.
Avec tout l'univers, j'honorais vos vertus. Titus, vous chérissez, vous admiriez Titus. 100 fois, je me suis fait une douceur extrême d'entretenir Titus dans un autre lui-même. Et c'est ce que je fuis! J'évite, mais trop tard, ces cruels entretiens où je n'ai point de part. Je fuis Titus. Je fuis ce nom qui m'inquiète, ce nom qu'à tout moment votre bouche répète. Que vous dirais-je enfin? Je fuis des yeux distraits qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. Adieu. Je vais le cœur trop plein de votre image attendre en vous aimant l'amour pour mon partage. Surtout ne craignez point qu'une aveugle douleur remplisse l'univers du bruit de mon malheur. Adieu, reine. Le seul bruit d'une mort que j'implore vous fera souvenir que je vivais encore. Robe par une loi qui ne se peut changer, n'admet avec son sang aucun sang étranger. Et je feindrai de croire, sans blesser les regards, faire entrer une reine au lit de nos Césars. Il me faut préparer, grand Dieu, une réponse. Vu qu'il m'en a coûté pour vaincre tant d'amour, des combats dont mon cœur s'aidera plus d'un jour. Aimé, je soupirerai dans une paix profonde à notre et chargé de l'empire du monde. Et je suis que bientôt, loin d'être ce que j'aime, il fallait pour l'empire renoncer à moi-même. Résolu d'accomplir ce cruel sacrifice, j'ai voulu préparer la triste Bérénice. Mais par où commencer? 20 fois depuis 8 jours, j'ai voulu devant elle en ouvrir le discours. Et dès le premier mot, ma langue embarrassée dans ma bouche 20 fois à demeurer glacée. J'espérais que du moins mon trouble et ma douleur lui feraient pressentir notre commun malheur. Et sans me soupçonner, sensible à mes alarmes, elle m'offre sa main pour essuyer mes larmes. Et ne prévoir rien moins dans cette obscurité que la fin de l'amour qu'elle a trop hérité. Enfin, j'ai ce matin rappelé ma constance. Il faut la voir et rompre le silence. J'attends Antiochus pour lui recommander ce dépôt précieux que je ne puis garder. Jusque dans l'Orient, je veux qu'il la remène. Demain, Rome, avec lui, verra partir la reine. Elle en sera bientôt instruite par ma voix, et je vais lui parler pour la dernière fois. Mais non, il a 100 fois rassuré mon amour contre leur dure loi, 100 fois. Ah, qu'il m'explique un silence si rude. Je ne respire pas dans cette incertitude. Moi, je vivrais ainsi, et je pourrais penser qu'il me néglige, ou bien que j'ai pu l'offenser. Retournons sur ses pas. Mais quand je m'examine, je crois de ce désordre entrevoir l'origine. Voilà! Il aura su tout ce qui s'est passé. L'amour d'Antiochus l'a peut-être offensé. Il attend, m'a-t-on dit, le roi de Commagène. Ne cherchons point ailleurs le sujet de ma peine. Sans doute ce chagrin qui vient de m'alarmer n'est qu'un léger soupçon facile à désarmer. Ainsi alors, un mot pourra le satisfaire. Rassurons-nous, mon cœur, je puis encore lui plaire. Je me comptais trop tôt au rang des malheureux. Si Titus est jaloux, Titus est amoureux. Ce changement est grand. Ma surprise est extrême. Titus, entre mes mains, remet tout ce qu'il aime.
Dois-je croire au grand Dieu ce que je viens d'ouïr? Quand je le croirai, dois-je m'en réjouir? Je fuyais un hymen qui me faisait trembler. Cet hymen est rompu. Quel soin peut me troubler? Suivons les doux transports où l'amour nous invite. Puisque je me vois chargé de sa conduite, je jouirai longtemps de ses chers entretiens. Ses yeux même pourront s'accoutumer aux miens. Peut-être son cœur fera la différence des froideurs de Titus à ma persévérance. Titus m'accable ici du poids de sa grandeur. Tout disparaît en Rome auprès de sa splendeur. Mais quoique l'Orient soit plein de sa mémoire, Bérénice y verra des traces de ma gloire. Et pourquoi me tromper? Quoi? Je lui pourrais plaire. Bérénice à mes vœux ne serait plus contraire. Bérénice d'un mot flatterait mes douleurs. Se peut-il seulement que parmi ses malheurs, quand l'univers entier négligerait ses charmes, l'ingrate me permit de lui donner des larmes, ou qu'elle s'abaissa jusque à recevoir des soins qu'à mon amour elle croirait devoir? Et qui peut mieux que moi consoler sa disgrâce? Sa fortune soudain va prendre une autre face. Titus la quitte. Hélas, de ce grand changement, il ne me reviendra que le nouveau tournant d'apprendre par ses pleurs à quel point elle l'aime. Je la verrai gémir, je la plaindrai moi-même. Pour fruit de tant d'amour, j'aurai le triste emploi de recueillir des pleurs qui ne sont pas pour moi. Quoi? Ne me plairais-je qu'à me gêner sans cesse? Jamais, dans un grand cœur, vit-on plus de faiblesse? Laissons faire. À ces pleurs, accordons quelques jours. De ces premiers sanglots, laissons passer le cours. Tout parlera pour moi. Le dépit, la vengeance, l'absence de Titus, le temps et ma présence. J'accepte avec plaisir un présage si doux. Que tardons-nous? Faisons ce qu'on attend de nous. Laissons nous découvrir. Allons dire à la reine tout ce qu'on lui ordonne. Mais plutôt demeurons. Que faisais-je? Hélas, est-ce à moi à me charger de ce cruel emploi? Soit vertu, soit amour, mon cœur s'en effarouche. L'aimable Bérénice apprendrait par ma bouche qu'on l'abandonne. Ah, reine, qui l'aurait pensé que ce mot dût un jour vous être prononcé? Non, ne la voyons point. Respectons sa douleur. Assez d'autres viendront lui conter son malheur. Et ne la crois-je pas assez infortunée d'apprendre à quel mépris Titus l'a condamnée, sans lui donner encore le déplaisir fatal d'apprendre ce mépris par son propre rival? Encore un coup, fuyons, et par cette nouvelle n'allons point nous charger d'une haine immortelle. Que vous a dit Titus? Au nom de Dieu, madame! Quoi? Vous craignez si peu de me désobéir? Je n'ai qu'à vous parler pour me faire haïr. Je veux que vous parliez! Dieu, quelle violence! Madame, encore un coup, vous louerez mon silence. Prince, dès ce moment, contentez mes souhaits. Vous soyez à jamais de ma haine assurée. Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Que bien vous le voulez, il faut vous satisfaire. Mais ne vous flattez point. Je vais vous annoncer peut-être des malheurs où vous n'osez penser. Je connais votre cœur. Vous devez vous attendre que je le vais frapper par l'endroit le plus tendre. Titus m'a commandé. Quoi? De vous déclarer qu'à jamais l'un de l'autre, il faut vous séparer. Nous séparer? Qui?
Titus de Bérénice. Il faut que devant vous, je lui rende justice. Tout ce que dans un cœur sensible et généreux, l'amour au désespoir peut rassembler d'affreux, je l'ai vu dans le sien. Il pleure, il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore? Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer. Et vous partez demain. Ce coup sans doute est rude, il doit vous étonner. Après tant de serments, Titus m'abandonnait. Titus qui me jurait. Non, je ne le puis croire. Il ne me quitte point, il y va de sa gloire. Contre son innocence, on veut me prévenir. Ce piège n'est tendu que pour nous désunir. Titus même. Titus ne veut point que je meure. Allons le voir, je veux lui parler tout à l'heure. Allons. Quoi, vous pourriez ici me regarder? Vous le souhaitez trop pour me persuader. Non, je ne vous crois point. Mais quoi qu'il en puisse être, pour jamais à mes yeux gardez-vous de paraître. Ne me trompais-je point? L'ai-je bien entendu? Que je me garde, moi, de paraître à sa vue? Je m'en garderai bien, et ne partais-je pas, si Titus, malgré moi, n'eût arrêté mes pas? Sans doute, il faut partir. Continuons, hélas, elle croit m'affliger, sa haine me fait grâce. Je me voyais tantôt, inquiet, égaré, je partais amoureux, jaloux, désespéré. Et maintenant, soudain, après cette défense, je partirai peut-être avec indifférence. Des froideurs de Titus, je serai responsable. Je me verrai puni parce qu'il est coupable. Avec quelle injustice et quelle indignité elle doute à mes yeux de ma sincérité. Titus l'aime, dit-elle, et moi, je l'ai trahi. L'ingrate m'accuse de cette perfidie. Et dans quel temps encore? Dans le moment fatal que j'étale à ses yeux les pleurs de mon rival, que pour la consoler, je le faisais paraître amoureux et constant, plus qu'il ne l'est peut-être. Je sens qu'à sa douleur, je pourrais compatir. Ma gloire, mon repos, tout m'excite à partir. Allons, et de si loin, évitons la cruelle, que de longtemps juré, on ne nous parle d'elle. Toutefois, il nous reste encore un jour ou deux. Je vais dans mon palais attendre encore un peu et voir si sa douleur ne l'a point trop saisie. Ainsi partons du moins assurés de sa vie. Moment trop rigoureux. Je vous paraissais lent à mes rapides pas. Je m'agite, je cours, languissante, abattue. La force m'abandonne et le repos me tue. Quelqu'un vient-il point? Ah, que cette longueur d'un présage funeste épouvante mon cœur. Il n'y aura donc point de réponse à me rendre. Titus, l'ingrat Titus, n'a point voulu m'entendre. Il fuit, se dérobe à ma juste fureur. Selon la rumeur, on vit couler ses pleurs. Ni Rome, ni l'Empire ne les peuvent retenir. Vient-il? N'en doutons point, et je le vois venir. Mais voudrais-je paraître en ce désordre extrême? Remettons-nous plutôt et rentrons en nous-mêmes. Il nous faut relever ces voiles détachés et ces cheveux épars dont nos yeux sont cachés. Souffrons que de nos pleurs se répare l'outrage. Laisse, Bérénice, il verra son ouvrage. Et que m'importe, hélas, de ces vains ornements, si ma foi, si mes pleurs, si mes gémissements. Mais que dis-je, mes pleurs? Si ma perte certaine, si ma mort toute prête enfin ne le ramène, alors que produiront ces secours superflus et tout ce faible éclat qui ne le touche plus? Eh bien, Titus, que viens-tu faire? Bérénice t'attend, ou viens-tu téméraire? Les adieux sont-ils prêts?
Es-tu bien consulté? Ton cœur te promet-il assez de cruauté? Car enfin, au combat qui pour toi se prépare, c'est peu d'être constant, il faut être barbare. Soutiendrai-je ses yeux pour la douce langueur? C'est si bien découvrir le chemin de mon cœur. Je verrai ses yeux, armés de leur charme, attachés sur les miens, tablés de leurs larmes. Viendrai-je alors de mon triste devoir? Pourrais-je dire enfin, je ne veux plus vous voir? Bien percer un cœur que j'adore et qui m'aime, et pourquoi le percer qui l'ordonne? Moi-même. Car enfin Rome a-t-elle expliqué son souhait? L'entendons-nous crier autour de ce palais? Tout se tait. Et moi seul, trop prompt à me troubler, j'avance des malheurs que je puis reculer. Et qui sait si sensible aux vertus de la reine, Rome ne voudra point l'avouer pour romaine. Rome peut, par son choix, justifier le mien. Non. Non. Encore un coup, ne précipitons rien. Rome, avec ses lois, met dans la balance, quand je pleure, dans l'amour, persévérant. N'as-tu pas encore roué la renommée, t'annoncer ton devoir jusque dans ton armée? Et lorsque Bérénice arriva sur ton pas, ce que Rome en jugeait, ne l'entendis-tu pas? Faut-il donc tant de fois te le faire redire? Lâche, fais l'amour et renonce à l'empire. Au bout de l'univers, va à court te confiner et fais place à des cœurs plus dignes de régner. Car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Ah, Cruel! Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis cru aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous, princesse infortunée? Où vas-tu t'engager et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu, Cruel, que pour le rendre, quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore. Que ne me quittiez-vous? Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain, tout l'univers, plutôt qu'une si chère main. Leur haine dès longtemps contre moi déclarée m'avait à mon malheur dès longtemps préparé. Je voulais qu'à mes vœux rien ne fût impossible. Je n'examinais rien, j'espérais l'impossible. Cet obstacle semblait renouveler ma flamme. Et la gloire, madame, c'est point tentant, fait entendre à mon cœur, dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où ce dessein me livre, tant bien que sans vous, je ne pourrais plus vivre, que mon cœur, de moi-même, est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre. Il faut régner. Eh bien, régnez, Cruel. Contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais pour vous croire que cette même bouche, après 1000 serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux, s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien. Et pour jamais. Adieu. Pour jamais. Ah, Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime.
dans un mois, dans un an. Comment souffrirons-nous, Seigneur, que tant de mers me séparent de vous, que le jour recommence et que le jour finisse, sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur, et que de soins perdus, l'ingrat de mon départ, consolé par avance, daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours si longs pour moi lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Ah, Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux hyménée. Rome, à ne plus vous voir, m'a-t-elle condamnée? Pourquoi m'enviez-vous l'air que vous respirez? Malheureux que je suis. Avec quelle chaleur j'ai travaillé sans cesse à mon propre malheur. Désespéré, confus à moi-même odieux. Laissez-moi, je me veux cacher même à mes yeux. Venez, prince, venez. Je veux bien que vous-même, pour la dernière fois, vous voyez si je l'aime. Eh bien, voilà l'espoir que l'on m'avait rendu. Et voilà le triomphe où j'étais attendu. Bérénice partait, justement utilité, pour ne la plus revoir. Titus l'avait quittée. Qu'ai-je donc fait, grand Dieu? Quel coup infortuné à ma funeste vie aviez-vous destiné? Tous mes moments ne sont qu'à l'éternel passage, de la crainte à l'espoir, de l'espoir à la rage. Et je respire encore. Bérénice, Titus, Dieu cruel! De mes pleurs, vous ne vous rirez plus. Vous m'aimez, vous me le soutenez, et cependant je pars, et vous me l'ordonnez. Quoi? Dans mon désespoir trouvez-vous tant de charme? Craignez-vous que mes yeux versent trop peu de larmes? Que me sert de ce cœur inutile retour, ah, cruel, par pitié, montrez-moi moins d'amour. Ne me rappelez point une trop chère idée, et laissez-moi du moins partir persuadé que déjà de mon âme exilée en secret, j'abandonne un ingrat qui me perd sans regret. Vous m'avez arraché ce que je viens d'écrire. Voilà de votre amour tout ce que je désire. Lisez, ingrat, lisez, et me laissez partir. Vous ne sortirez point. Je n'y puis consentir. N'est donc un cruel stratagème. Cherchez à mourir, et de tout ce que j'aime, il ne restera plus qu'un triste souvenir. On cherche Antiochus, qu'on le fasse venir. Arrêtez! Arrêtez! Prince trop généreux. Soit que je vous regarde, ou que je l'envisage. Partout, du désespoir, je rencontre l'image. Je ne vois que des pleurs. Je n'entends parler de troubles, d'horreur, de sang prêt à couler. Mon cœur vous est connu, Seigneur, et je puis dire qu'on ne l'a jamais vu soupirer pour l'Empire. La grandeur des Romains,
La pourpre des Césars n'a point, vous le savez, attiré mes regards. J'aimais, Seigneur, j'aimais. Je voulais être aimé. Ce jour, je l'avouerai, je me suis alarmée. J'ai cru que votre amour allait finir son cours. Je connais mon erreur, et vous m'aimez toujours. Votre cœur s'est troublé, et j'ai vu couler vos larmes. Bérénice, Seigneur, ne vaut point tant d'alarme. Je crois, depuis 5 ans, jusqu'à ce dernier jour, vous avoir assuré d'un véritable amour. Ce n'est pas tout. Je veux, en ce moment funeste, par un dernier effort, couronner tout le reste. Je vivrai. Je suivrai vos ordres absolus. Adieu, Seigneur, Rémi. Je ne vous verrai plus. Prince, après cet adieu, vous jugez bien vous-même que je ne consens pas de quitter ce que j'aime pour aller loin de Rome écouter d'autres vœux. Vivez et faites-vous un effort généreux. Sur Titus et sur moi, réglez votre conduite. Je l'aime, je le fuis. Titus même, qu'il me quitte. Portez loin de mes yeux vos soupirs et vos frères. Adieu. Servons tous trois d'exemple à l'univers, de l'amour la plus tendre et la plus malheureuse dont il puisse garder l'histoire douloureuse. Tout est prêt. On m'attend. Pour la dernière fois, adieu Seigneur, ne suivez point mes pas.